Diretora Eskola Bázika Sentrál São Francisco Natarbora, Madre Mica, konsidera edukasaun mak fatin importante ida atu prepara oan sira-nia futuru, no liuhusi edukasaun mak oan sira bele koñese siénsia oioin no bele tau iha sira-nia prátika loroloron. Kinta ne'e estudante husi Eskola Báziku Sentrál São Francisco Natarbora, akompaña husi Diretora Eskola Báziku Sentrál São Francisco Natarbora, Madre Mica, profesora sira ne'ebé hanorin iha EBC São Francisco Natarbora, hanesan Lucrecia Horta, Carmeneza Pina, Inácio Freitas, Tomásia de Jesus no Leonildo da Costa, hala'o vizita mai knua STL Corp, hodi hatene kle'an lala'ok servisu jornalista nian. Ba STL, Diretora Eskola Báziku Sentrál São Francisco Natarbora, Madre Mica dehan, objetivu lori estudante sira mai vizita média Suara Timor Lorosa'e para sira bele haree direta no aprende prosesu servisu iha média. Ami husi eskolas EBC terseiru siklu São Francisco Natarbora. Ami husi Natarbora mai vizita fatin kapás ida-ne'e, fatin STL nian, ho objetivu atu fó koñesimentu ba ami estudante sira katak durante ne'e ami haree notísia husi STL, husi jornál, husi Facebook, husi YouTube, no mós husi parte seluk tan, katak buat hirak ne'e la mosu derrepente de'it, maibé liuhusi prosesu ne'ebé mak naruk tebetebes no presiza mós servisu tim ida ne'ebé mak di'ak. Tuir Madre Mica, antes ne'e sira vizita ona GMN, Rádiu Televizaun Timor-Leste, no Rádiu Timor Kmanek. Tinan ida-ne'e, STL mak tama sira-nia ajenda atu vizita hodi haree direta prosesu tomak kona-ba prodús jornál. Madre Mica mós hato'o agradese ba família boot STL Corp, ne'ebé lidera husi CEO STL Media Corp, Salvador Januário Ximenes Soares, bele simu sira-nia estudante ho di'ak, no fó oportunidade ba sira bele haree no rona esplikasaun husi lideransa STL nian kona-ba prosesu tomak servisu iha média STL. Iha sorin seluk, manager HRD STL Corp, Marcos da Silva, lori família tomak STL Corp nia naran, hato'o benvindu ba diretora EBC São Francisco Natarbora, Madre Mica, ho nia estudante no profesór-profesora sira ne'ebé hala'o vizita iha STL. Iha biban ne'e mós, Marcos da Silva ho Michael Malimau esplika kona-ba prosesu tomak servisu iha média STL, husi jornalista, administrasaun, business editor to'o servisu loper nian. Depois lori estudante sira vizita sala redasaun no sala mákina printing. Iha sala redasaun, estudante sira aprezenta kanta ho múzika angklung. Vizita ne'e remata ho foto hamutuk. Michael Malimau, STL News.